Barakai untuak baliau ayam batino tu, Ustaz. Tapi a jawek ayam jantan tu, jantan lado, lado juo, lado limo di kuali, jantan manjo, manjo juo di dalam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi, bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Muhammad bin Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wala haula wala quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzal ladzi yuqridullaha qardan hasanan. Qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu jamaah yang telah selesai mendirikan salat berjamaah, kemudian kita zikir, mengingat Allah, agar tidak terputus hati ini mengingat Allah, supaya bilik-bilik jantung kita yang lain yang ada di sana darah hitam akan bisa dikalahkan oleh zikir daripada bisikan iblis. Makanya kita minta dituntun kepada Allah setiap saat, "Allahumma dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ftah qalbi kama ftah qalbin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Bukakanlah pintu hati kami, ya Allah, menerima kebenaran, sebagaimana Engkau telah membukakan hati Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu dan bapak-bapak, nagari kito dijajah dek Bulando 350 taun. Sahinggo pulau Sumatera ko tigo namo. Ado Pulau Sumatera, ado Pulau Andaleh, ado Pulau Ameh. Jadi, Bulando manjajah awak, jolongnyo karja sama dagang. Takananyo beko ado organisasi dagang awak jo Bulando tu, namonyo VOC. Jadi, Bulando ko samo jo binalu. Takalo bamulo elok manempe di kulik daan, duduak di ujuang-ujuang rantiang. Dek elok baso batang limau, urang bataguah dibawo naiak, samalam diagiah lapiak, kok makan diagiah nasi. Dek lamo lambek manompang, mulai bapucuak salai daun, kian ari samakin rimbun. Urek manjala-jala juo, akianyo malilik mangulampai. Akia kato kasudahan kalam, inyo babatang badaan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, mati lah limau dek binalu. Dek engaknyo urang awak samaso itu, SDM-nyo randah, kito tajajah 350. Nah, itulah Bulando. Ya kan, sabananyo iyo mancari kopi, palo jo cangkehnyo kamari. Ndak, di zaman itu lah ado dinyo alat, ya kan, untuak mancek dima di Sumatera Barat ko, di Sumatera ko ameh nan banyak. Mangaji ambo ka Talang Babungo, sinan Taratak, ka Taratak tu namo nagari. Ya kan? Itu ado jauah dari Talang Babungo tu ka dalam rimbo, pabrik ameh. Kutiko ditamukan dek urang awak, di batang aia masih banyak juo ameh baserak-serak. Ambo tanyo ka urang dalam babungo tu, "Apokoh iko tambang baru urang awak?" "Indak, sudah bekas Belanda." Pai ambo mangaji ka Bonjo, Lubuak Sikapiang, adolah tambang ameh sinan, juga bekas Belanda. Jadi, tampek-tampek ameh ko lah tahu Belando di Pulau Sumatera. Nan paliang banyak tu ameh di Bangko, sahinggo jadi pantun di urang. Didulang sadulang lai, pandulang ameh di Bangko, diulang saulang lai, panjapuik nan tingga cako. Jadi, kito sambuang kaji ko baliak, curito ameh ilang. Iyo, iyo ka basambuang baliak. Nah, tapi ambo batanyo ciek dulu, bari luruih ambo batanyo. Lai buliah? Ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ndak ado doh? Nikah lah lamo se. Ba mangko itu tanyo ustaz tu itu. Nabi mangecek, "An-nikahu sunnati." Nikah tu sunnah ambo. A ujuangnyo sudah tu, "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sia nan mambanci sunnah ambo, indak umat ambo. Jadi, urang nan manahan-nahan urang baru nikah di surau untuak mandanga kaji, atu berang apo? Misalnyo, nyo tadi baru nikah, nyo sangko wirid ko ndak basambuang, sudah Isya lai lah ka pulang lai. Tapi nyo malu lo pulang, wirid ndak salasai. Tapi sabananyo lah taragak jo lakinyo atau jo bininyo. Ya kan? Ah, nyo dek malu pulang karano ustaz alun sudah mangaji, tapi atinyo lah saparo-saparo, saparo danga kaji, saparo ka lakinyo, saparo danga kaji, saparo ka lakinyo. Ado ndak? Ambo ulang sakali lai, ado ndak? Kalau ado, buliah pulang. Ndak ado doh. Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, beko ambo mangaji, capek, kito sorang ni baru nikah tadi, Bang. Lamo aja wakatu ndak ado nan mangaku. Ya kan? Abih ko, pulang tu sabalun ambo sudah mangaji. Kan ndak baa ambo tanyo tu. Ambo ndak badoso, ibu-ibu ndak capek. Ya kan? Nah, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, a nan manonjol di sifat Nabi nan Allah mangecek adinyo tu rahmatan lil alamin. Banyak tu. Di dalam dirinyo suri tuladan nan baiak, kadatangannyo rahmatan lil alamin. Kunonyo diutus, inyo mangecek dalam hadis, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Jadi, kalau ndak datanglah Nabi Muhammad ko dengan kehendak Allah, Bu, awak ndak ka tahu jo apo-apo sampai kini. Sarata sawah jo banda, ladang ndak babintalak, gurun ndak bakaratau, ndak tantu di awak halal baram, ndak tantu di awak sah batal, ndak babeda di awak gulai kambiang jo ciek kuciang. Dengan kedatangan Nabi itulah minaz zulumati ilan, kedatangannyo tu, Pak, inyo diutus Allah tu kan sabagai rasul tu manusia. Kalau malaikat lah Nabi tu, Pak, malaikat diutus dek Allah, banso malaikat, awak bisa komplain di akhirat nanti. Bang, kok bisa, Ustaz? Waang lah dari turunan Nabi, tapi waang mada jo, bang, kok tahu gitu? Ya kan? Nabi engkau ko, ya Allah, malaikat. Malaikat tu ndak punyo nafsu, malaikat ndak punyo keinginan, malaikat ndak punyo syahwat, malaikat ndak ingin babini, malaikat ndak ingin balaki, dan malaikat ndak ado nan mancalek. Jadi, Tanyo ka Pak, bara baliho banyaknyo, Pak. Sajak dari Lubuak, Jami-Jami, Talang, Bukik Kiling, sampai jo ka tapi Danau Singkarak. Ado ndak nan baliho malaikat? Ndak ada, dia tak punya keinginan. Ya kan? Maka kalau malaikat, rasul, ndak ka taturuikan dek awak. Sehingga Allah lah alun lanyuik, lah nyo pinteh, sabalun talonsor, lah nyo ambek, sabalun tabanam, lah nyo silam. Maka dia utus yang jadi rusul itu manusia. Kalau kito punyo bini, Nabi tu mambutuhkan bini. Kalau kito ingin makan, Nabi tu ingin makan. Kalau kini menunyo nasi goreng, besoknyo ingin mie ayam, samo jo. Kalau kini ayam geprek, besok ayam Kentucky. Awak kan itu jo tu, kadang-kadang makan lapo sumatir, kadang-kadang di salero kampuang, kadang-kadang di kadai bagerobak dalam pasa, nyo angek taruih sambanyo. Abih ko kama tu lah nyo bawa makan tu dalam ngaji. Kalau ndak dibawa, Ustaz, makan nyo kasih nyo masuk. Ya, Bu. Kama tu tai kaji. Ya kan? Rasul nan diutus sabagai manusia tu, supayo nyo punyo referensi, ya kan? Apa yang disampaikannya ada dalil, maka Allah melengkapinya dengan apa? "Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq." Diturunkannya bersama Rasul itu kitab yang benar. Bagaimana kebenarannya? Di surek nomor 2 ayat 2, nyo jalehan Allah, supayo awak picayo. Alif Lam Mim. Sudah tu ada? Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil. Iko kitab. Iko kitab Al-Quran nan ambo turunkan ke hamba saya Muhammad ini. Oi, urang Salayu, jan ragu kalian. Ini petunjuk bagi orang tak. Kalau malinteh jalan, sawa ragu-ragu, jan takto. Apolai ragu-ragu jo ayat Allah. Cuma ayat Allah ko, Pak, maaf, bagi kito nan kurang iman, banyak bertabrakan jo nafsu awak. Nah, sajo ka buliah sajo. Kalau larang tu sajo. Atau nafsu mangecek. Tapi sadarlah, antaro paraturan Allah nan ditulih dalam Quran jo nafsu awak tu samo kupiah jo kapalo awak. Kalau kupiah ko sampik, kito pakai, kapalo nan ka ditarah atau kupiah nan ka dibuka? Banyak kawan kini tu, Pak, kapalo nan nyo tarah. Ya kan, urang nan cadiak candokio, nan bijaksana tu, nan lai jalan kincia-kincianyo. Itu kupiah nan sampik atau lapang tu nan nyo buka, ndak kapalo nan nyo tarah. Begitu peraturan Allah itu dengan kita. Kalau nafsu yang dikedepankan, ndak ado nan sasuai peraturan Allah. Kok dapek di mato ko, Pak, lai ka namuah mato Ustaz, batilanjang gogek se urang padusi tu siang malam, ndak babaju, ndak basarawa, ndak bakutang. Itu di mato nafsu, Pak. Tapi nan mambatasi ya, peraturan Allah. Bialah ustaz nanyo, Pak. Kalau nampak urang padusi tu nyo caliak jo. Ado mah, Buya tahu tu itu. Ambo kini kan acok diundang urang wirid naiak kapal tabang. Sahinggo urang manyago di bandara tu, nyo syukur mancaliak itu, mungkin lah masuak sajo tu. Ya, di ma ngaji kini? Ndak ado nyo suruah buka jam tangan, buka jaket, ya. Kalau ka bandara tu, Pak, jaket disuruah buka, jam tangan, cincin, dompet, baru dia masuk ka dalam kotak. Ambo dek acok ka sinan tu dah. A nan mambuek ambo badoso di bandara tu, Pak. Padusi nan basarawa singkek banyak di bandara. Ka manaku sajo ambo tu lah. urang Solok nan banyak di siko sendi-sendi adat, ya kan? Namo nagarinyo Kubuang Tigo Baleh. Kalau dilarian ka sinan, ado 1000 rumah gadang dinyo. Ya kan? Kan Solok tu. Sabalum dibagi, ndak ado Solok Selatan lah. Ya kan? Ah, jan masalah pendek tu. Kini labiah murah mancaliak pao urang padusi daripado pao ayam kampuang. Pai lah, Pak, bandara jo mall. Ayam kampuang, Pak, kalau ka mancaliak paonyo, Pak, diumpannyo malungkuik tu. Nyo ndak jinak sarupo ayam ras doh, lia, karano nyo olahraga taruih, pupuaknyo se tigo lenggek, tu nyo buek patuang nan urang dak suka. Ya kan? Ayam pupuak balenggek di ma? Di Solok. Memang ayam jantan tu gagah, bulu rambainyo panjang, ikuanyo sembai, ranggah sirah, susuan tu runciang, pupuak balenggek, marayu santiangnyo ka ayam batino. Dapek jaguang ciek tu, ndak nyo makan apo. Kaluanyo masuak, kaluanyo masuak. Ndak itu perangai ayam jantan. Ah, mandakek ayam batino, punyo beresel. Ayam batino ko ndak malaporkan ka Pak Tua, ado bagian tu, Pak. Dia cubo batamu, batalua. Dari ciek duo, dari duo tigo, sampai talua 15 butir. Lah mulai marak, laki ko ndak nampak-nampak. Ah, itulah parangai apak ayam. Kalau lah marak bininyo, bia ayam di salayo, bia ayam di tanah garam, samo sajo parangai. Ndak ado nyo cari bininyo marak tu. Paratilah, Pak. Jan lai ka maagiah makan, nyo cari se indak. Baitu ayam maram ko, bulu lah tangga, amo lah banyak, awak lah kuruih. Iya kan? Jan lai cari laki lai. Mujuanyo lai saba, ya Allah, beri saya kesehatan dan kekuatan. Ambo ka mangakehan anak ambo ko walaupun surang. Nyo arap minta duo puluah tu satu ari, nyo tahan, nyo buang-buang aianyo. Itu mangko ayam maram tu turun. Buang aianyo sagadang tu. Nyo tahan situ, ndak, talua dingin, ndak jadi manateh. Lah manateh, anak ko lah baraja mangakeh-ngakeh, basuo lah di simpang Koto Baru ko lakinyo. Ambo ndak pandandam, dah. Lah lamo nah uda ndak pulang. Anak awak ganteng-ganteng, sarupo uda dah. Duo ikua anak awak. Di dalam Islam kan ndak buliah mandandam tu. Ati ambo sarupo itu jo uda, uda ndak pulang-pulang. Pulanglah baliak yo, Uda. Samo kito carian anak ko baduo. Ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun. Kito kakehan anak ko baduo yo, Da. Barakai elok jo ayam batino tu, Ustaz. Tapi jawek ayam jantan kan. Jan talado-lado juo, lado limo di kuali, jan tamanjo manjo tuo di dalam bini. Kurang ajar. Ado urang di Selayo model jantan tu. Ado upah lah kurang ajar. Tu ndak maniru Nabi tu, maniru Firaun tu. Bu, galak ibu. Kini ibu kan. Ibu tahu ndak buruang puyuah? Lai tahu buruang puyuah? Gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Jari puyuah tu tigonyo. Tu mangko inyo ndak barani mambuek sarang di batang kayu. Nyo basarang dalam samak se. Kalau ka inggok ka batang kayu, harus mancakam. Cakam tu jari tigo ka muko, ciek ka balakang. Hanyo dek jarinyo tigo se tak bisa mancakam. Ah, mangko nyo mambuek sarang dalam samak se. Ya kan? Abih ko lah sudah batalua ayam batino tu, puyuah batino tu. Taluanyo ganjia tu, Pak. Kok ndak tigo, tujuah. Kok ndak tujuah, sambilan. Alah sudah nyo batalua tu, beko nyo ilang tadi. Baitu se kecek puyuah jantan di bawah. Ka ma lah bini den tadi? Ari ka ujan, talua ko harus diarami, inyo ndak nampak. Dek ayam puyuah batino ko maraso batangguang jawab, karano talua ko kalua dek hasil kerja sama mereka berdua. Sahinggo nyo ambiak kaputusan, ya kan? Bialah ambo marah, ya Allah. Ambo imbau jo bini ambo ko satiok malam, ko lai ka pulang jo. Ibo awak mandanga puyuah jantan marah maimbau bini. Kalau tadanga dek apak puyuah bunyinyo tu, tu puyuah jantan marah minta, jan apak gaduah. Biasalah, bininyo dak pun. Sampai talua manateh bini dak. Kalau puyuah batino bunyinyo itu sajo, Pak. Cuk. Cuk. Ini perangai banyak. Ya kan? Alah manateh talua, lah baraja anak ko tabang, batanyo jo, "Pak, iyo nak. Awak caliak buruang balam, ado mama, Pak. Awak mama, mama, itulah nak. Amang ilang tak tantu. Mati tak tantu, kubua ka ma ka Pak cari nak, saba sajo nak, Bapak kan lai." Nah, ibu-ibu mandanga ratok apak puyuah tu. Jan ditiru induak puyuah dah. Kama induak puyuah nan tak pulang tadi, Ustaz? Mancari laki lo ciek lai, iyo gata. Dalam malaki, malaki lo ciek lai. Jan dicubo itu, anak-anak ambo, ibu muda, tu namonyo selingkuh tu gadang dosonyo. Ado pantunnyo, Pak Ustaz? Ado. Dari balanti ka painan, itu nan gadang muaronyo, dalam balaki bapacaran, itu nan gadang sansaro. Cubo dari tu. Ado lo istilahnyo dinyo selingkuh, selingan indah keluarga tetap utuh. Hanyo buek-buek sajo. Keluarga akan runtuh. Pak, oh, Pak. Apak untuak mangambiak-ambiak paluah kan lai jo ladang-ladang. Lai kan? Nan tingga di kampuang. Kalau suruah dek Pak puyuah batino tu dah abih dah. Nan puyuah laki dah. Kalau puyuah jantan babunyi, jan Apak gaduah, tu nyo marah minta. Iko lah nasib Apak puyuah. Atau nasib Apak nan cucu, bini lai. Jadi, berumah tangga itu juga kita harus meniru Rasulullah. Rasulullah. Pasangan itu saling mengasihi. Maka dalam hidup berumah tangga, tingkatannya tu tigo. Tanyolah ka P3T, tanyolah ka Pak KUA. Kalau nyo iko maagiah nasihat pernikahan, 2 jam lamonyo tu. Nyo imbau calon anak daro jo marapulai tu ka kantua, 2 jam. Apa nasihat yang diberikannya? Bahwa menikah itu membangun rumah tangga bahagia berdasarkan hukum Allah, kekal selama-lamanya. Kalau masalahnyo ndak rumik, pariuak jo sanduak, balangkang sendok jo kuali, dek ka mamasakan samba, jan kito pacah kuali, jan samba taserak, jan sendok. Biaso pariuak sanduak. Ado urang batanyo, "Ustaz, Ustaz ado bagaduah jo urang rumah?" Ado. Apaknyo lain, apak den lain lo. Induaknyo lain, induak den lain lo. Tantu sipaik indak basamo. Sadang urang baradiak kontan, sabapak sainduak di batangka, kononnyo suami istri. Ambo kalau ibu tu kareh, ambo aniang sajo. Ndak ambo lawan lagi. Ambo itu. Ambo aniang tu ambo tahan sajaki. Iko lah lapeh atinyo nyo lalok. Jago lalok tu sudah mandi, nyo datang dari balakang, nyo ambiak minyak KPU. Dah. Malam tu, sakik kuku anak, ayo minyak KPU tu. Sampai anak limo. Kalau pambangih, ambo tu ambo tingga ninyo, ndak jadi anak. nan limo. Baa ka malawannyo jo anak mamak lo. Ya kan? Jadi kalau ado nikah, bako anak pisang, ya kan, harus sabar, yo. Ya kan, pacah ciek, pacah duo, kalau ditinggal. Akhirnyo, urang nan sarupo itu tu nan tak ado. Dahulu nyo maningga dari ambo. Bini ambo tu rancak. Ambo tak minta persetujuan ibu doh. Manuruik mato ambo. Ibu ambo co dasun tuga. Baa dasun tuga tu, Ustaz, antaro pesek jo mancung. Makin lamo dicaliak tu makin mangi bantuak. Daguanyo co rabak tagantuang. Giginyo putiah-putiah, aluih, bulu mato sambuik bariring. Galak bapiciak. Ah, itu nan tak ado. Pucuak ambo dari ambo mangaji-ngaji jo jamaah rami ko, Pak. Tapucuak jo ati ambo. Kok manuang-manuang sajo rumah sarawa lapang, sakik mati. Iya kan? Ah, itu dari Allah, Ristawardi. Nanti kalau istrimu telah meninggal, kamu akan saya takdirkan nyo rakam di urang malalui HP, kemudian nyo kirim di urang, masuak ka dalam YouTube, mangko waang ka ambo viralkan. Jadi, urang ndak manuang sajo di Limo Mani tu, diundang urang ini mudiak mangaji. Itulah hiburan dia mau. Ya kan? Dia dapek limo pantun urang pangantin bini. Lain. Ada nan tunjuak. Dari Bayang ka Talaok, Balindiang kampuang rambatan, kampuang perak tanahnyo tinggi, badapua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah bararai aia mato, ka banta guliang bakadu. Cubo lah dapek tu. Tapi itu takdir Allah. Takdir Allah. Jadi ibu-ibu, bapak nan masih utuh suami isteri, ya kan? Bahagia salah iduik ni. Jan minta-minta carai lah. Apo lai padusi nan mangecek manyasa den kawin jo Uda. Tu mungkin Allah. Ibu menikah dulu, yang menjodohkan siapa? Allah. Kalau ndak ado izin Allah, ndak menikah. Jadi, jan disabuik sampai manyasa tu. Manyasa den babini ka umah, jan. Ya kan? Kalau ado parangainyo nan kurang setuju dek awak, caliak dalam suduik nan lain. Ndak semuanya rusak dia itu. Ya kan? Ado nan manimbulkan nan baik. Ini ibu-ibu dan bapak. Ambo urang rumah tu, Pak, ndak tamaik gai inyo sekolah SD tu. Tamaik kelas 4 SD tu, ndak tamaik kelas 6. Iya kan? Ah, tapi kaum muslimin, inyo ndak ado barutang. Bialah ndak ado, pado baru, atu urang rumah tu dulu. Jadi kami ndak ado dililit utang. Ndak ado. Bahkan ado lo padusi ko rancak, badaknyo se balinyo samo jo presiden, jo bini Presiden Marcos. Ya kan? 300 juta badak. Tasnyo banyaknyo saruang rumah. Dari lantai ka loteng, tas se. Iko ragi baju, iko tas. Iko ragi baju, iko tas. Di bautang. Rice cooker bautang, blender bautang, mixer bautang, magic jar bautang, vacuum cleaner bautang, laki. Ya kan? Jadi, bara nan ka rancak ini, kalau lah banyak utang, yo kan, tu samo jo pariuak diri. Kalau urang batanak jo tungku, samasiak-masiak kayu, tapi pariuak diri banyak. Bara mati di bawah ni. Baitu juo laki-laki, suami istrinyo lai pandai iduik, tapi suami ko bangko. Alah pandai lo istri ko manjahit pakaian. Dapek lo dinyo pitih, bisa lo ka bantu dapua. Anyo cilok pitih ko di lakinyo, Pak. Untuak lampau. Ya kan? Jan lai ka magiah nafkah jo gajinyo, jo pitihnyo, a pitih padusinyo tu nan nyo cilok di bawah kasua. Ado di Salayo cak itu. Ado, ado, Pak, lah, Pak. Awak ka mati sajo. Kalau mati tibo, Pak, sadang bakhutubah, katik ndak nyo tunggu di Allah sudah, Pak. Mulai lampu. Ado ustaz senior di Kediri namonyo Marnis Bahrul. Sadang khutubah hari rayo, lah mandoa nan kaduo, khutubah nan kaduo, mandoa. Dimulai doa tu, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat." Tibo di "Rabbana atina fid dunya hasanah", nyo rabah tu, Pak. Nyo sambuik di jamaah, di bujuan di musajik tu. Kiro ado dokter nan tu salat, apo tu? Salat Id tu, nyo pareso. Ah, apo lai apak sadang bakuah nan ka nyo tunggu di Allah. Sadang bakhutubah manyampaian nan bana, ajal sampai nan nyo tunggu di Allah. Sudah khutubah nyo tu, sudah tu nyo bawa nyo jamaah makan. Nanti lah. Nanti saya tanya barunya tu. Iko ndak, khutubah alun salasai, so mati. Apo lai apak sadang baampok. Sadang baburu mamaluak anjiang di ateh oto, jan nampak arok lai. Kalau tibo ajal sinan babayo, Bapak. Sumbayang indak, puaso indak, baburu jo ari Akaik, anjiang dipaluak. Ah, nanti mati, anak ko dek ibo jo awak di bisiaknyo. La ilaha illallah. Apak ko jan tahu. Di dalam Islam, Pak, ndak ado olahraga Porbi. Persatuan Olahraga Bulu Babi. Apak cari ado kitab hadis, tigo se olahraga dalam Islam. Mamanah, manubarang aia gadang, naiak kudo, lari kancang. Tu disuruah dek Nabi. Ah, nan baburu ko di ma dapek hadisnyo di urang? Urang Batak tu, Pak, urang Batak, ya kan? Kami urang Batak, baagamo Kristen, tu halal anjiang kami makan. Itu kalau dapek anjiang tu kami bali, kemudian langsung kami latiah, kami makan. Urang Islam Sumatera Barat ko, nyo baagamo Islam, tapi anjiang nyo makan. Tabawo buruak namo amal anjiang tu, Pak. Ni cewek, Pak. Ado urang maambiak oto ka pai ka ladang padi dari Laluak. Ah, kutiko tu tabiang longsor. Tu ndak bisa oto dari Solok, ya. Oto dari Padang, tatahan, Pak. Ah, tu lalu oplek daerah nan tambang di Laluak, Pak. Kama oplek ko, Pak? Pai ka ladang padi. Apak, tumpang apak di oto ko. Apak pakai selendang di muko, pakai kopiah putiah. Lanyo jingau oto tu suruik bagatang. Ndak naiak, Pak, kecek urang nan masuk ka muko. Anjiang tu di dalam sadonyo. Padahal tu urang, Pak. Tapi urang tu makan. Jadi, ndak amuah, Pak, tu naiak, katonyo dalam oto tu anjiang. Jadi, kalau ditanyo, olahraga nan disuruah Nabi tigo tu, ndak ado Porbi tu. Kok baubah, kok baubah, parangai apak ubah lah, indak, indak ado lah manyampai. Ya kan? Doso tu kan awak surang-surang nan manangguang, ya kan? Ndak ado doso dipisah urang. Awak surang-surang. Kalau ustaz gawenyo memang itu. Kalau ado nan salah, ustaz manyampaian hanyo jo lidah. Kalau mancegah jo tangan sia, tu pamarintah, nyo buek perda. Bab itu, nyo punyo power. Ya kan? Kalau wali nagari sajo mambuek perda, peraturan wali nagari, ndak buliah mambuang sampah batang aia. Cuy tu, urang mampelok batang aia, kalau ongkos. Bara pitih abih tu untuak mandam batang aia tu. Alamak jo mancampak sarok jo plastik tu lah. Iko urang nak sandiri. Ndak maniru akhlak Nabi. Ado juo sabarasiah tu temboknyo, ya kan? Hanyo buang aia gadang sinan. Urang buang aia gadang di batang aia, a nan aneh nampak dek Apak? Tapi Apak caliak. Indak nan mancaliak, lalu se awak nampak urang buang aia di batang aia tu. A nan aneh? Ndak ikuanyo nyo saok doh, kapalonyo tu. Nyo takuik manampak wajahnyo sia. Ikuanyo ndak ado situ. Bapetai di tembok rancak tu buang aia. Apalah tu? Dana abih untuak mamparancak batang aia, untuak mengatasi sedikit-sedikit yang biasanya banjir parah bana, ndak saparah itu. Ah, dibuangnyo dek awak garo, ah, buang aia di temboknyo tu. Cubolah pikia di nok mano, eh. Tembok sadonyo ka ambo sampaian, Pak, harus maniru Nabi, Pak. Apak nan parokok, kok ndak ka baranti marokok, kama se musajik ambo kunjuangi, Pak, tamasuak ka musajik kini, Pak, tatap ado puntuang rokok di tampek wuduak. Jan dibawo jo puntuang rokok tu ka dalam tampek wuduak. Kan ado kotak-kotak sarok sabalun awak masuak, padaman sinan masuak. Puntuang rokok tu kanai aia, tambah parah baunnyo, Pak. Bagi apak nan parokok, ndak baa. Bagi urang nan lah baranti marokok, oh, deh, ndak tangguang bau. Adi ma se musajik ambo kunjuangi tu malam nan lalu ka Muaro Bungo. Banyak urang parokok ko pambawo rokok ka dalam tampek bau. Tambahnyo duo racun dapek, racun cirik jo racun rokok. Itu lah daripada rokok, anu, tisu kita, anu, ketek, sadang buang aia tu, anu, itu, itu. Jadi, baa maatasi supayo kotoran awak tu jan busuak, nah, Pak Ustaz? Ubi Parancis tu makan nan bagus tu. No, yang putiah. Kalau martabak Mesir tu makan taruih jo mi ayam, tambah parah. Indak tu disiram, ditambah tu jo puntuang Nabi itu menjaga kebersihan justru. Ya, maka ada namanya di dalam kitab fikih bab taharah. Apalah macam hadisnya tu, bab taharah bersuci itu. Kenapa? Kalau tidak suci, tentu saja wudu juga tidak sah. Masih banyak urang, Pak, nan dibuek dek pangurus di lua, batas suci, jangan dibawa sandal ke tempat berwudu. Ah, banyak urang tu tak nak nampak dinyo tulisan tu, Pak. Ayo, ayo sandal ka dalam. Sandal tu a nan tak nyo pijak. Iya kan? Badoso, Pak. Palajaran randah-randah tu nyo, Pak. Sandal jan dibawa ka tampek wudu. Di ma batas suci nyo, siang di pangurus. Kini lah ado tampek tarompa dibuek spesial dari basi kan. Dilatakan selop, Pak, sandal, Pak. Kini urang ndak ado mancilok sandal tu lah, Pak. Sebab itu, sapanjang jalan ado urang manjua sandal. Kadang inyo cilok sandal lah pakai tu lah teleang tapaknyo. Ndak katuju dek inyo tu. Iya kan? Tapi kok iyo cameh jo sandal ka ilang, bao plastik itam ciek masuakan ka dalam. Dibawo ka dalam sajik, dak usah babungkuih jo plastik. Di Makkah kan banyak cerito urang tu, dibawo ka tampeknyo salat. Di Makkah tu ndak ado urang mancilok sandal doh, Pak. Dek pintunyo banyak, awak masuak di pintu nomor 64, sinan sandal dilatakan. Beko kalua kan ka pintu nomor 66. Nyo ndak babeda pintu tu bantuaknyo, ndak takana doh. Atau ndak basuo sandal dicari sinan tu. Awak kalua dari pintu 66. Tadi dilatakan di pintu anam. Ah, suami istri bisa batangka tu, Pak, di Makkah. Nyo bajanji di pintu 64 ko jo lakinyo. Hanyo pai lalu ka pintu 66 tu ndak basuo. Ari-ari sajo sinan, padohonyo pai baibadah. Ayo, jadi banyak nan ka kito ubah lai kalau kito mambaco sejarah. Malakehnyo, Pak, harus nan runciang tu ka muko. Banda itu kan hak awak, kupiah awak, awak nan mambali. Aculah Apak malintang lakehnyo, kupiah itu tantu aja. Itu dak peraturan Allah tu, Pak. Kebiasaan nan rancak. Tapi kalau kupiah putiah bulek, wah, sembarang tu kan. Labiah-labiah kupiah hitam tu, Apak bali tu, Apak malintang lakehnyo. Iyo kan? Ka kinali Apak pai, babayia utang. Payah sandiri lawan. Itu paraturan awak tu. Pernah lah dulu di Padang, Buya senior ko pulang kuliah subuah. Masuak jo batang aia kalua jo ni. Masuak batang aia kalua jo ni. Ambo jo sepeda pai wirid dari dulu ambo mudo. Buya, ba Buya. Tadi Ustaz, pitih-pitih koin ko nyo agiah urang, nyo pambali minyak. Hanyo masuak jo ka dalam amplop. Jadi ambo malacik salimo di batang aia ko, pitih ko bareh. Maruruh urang payu ko tadi. Jadi apak kok ka maagiah amplop Ustaz, jo pitih ko. Iyo kan? Baserak-serak jo di jalan. Lai tadanga dek Pak Guru tu. Badoso ndak badoso, guru pitih dia kira, Pak. Tapi indak tibo bibiak di sasaran, tembok tembak dia. Condong barawa ka tapian, condong kasai ka pincuran. Iya kan? Meletakkan sesuatu pada tempat. Badoso ndak badoso? Cuma lah payah lu, Buya tu manyilang. Jadi, karajo ko manuruik alua jo patuik, jan nan patuik ka dialua. Bu, lawan tu, Bu. Ado nan takana jo ustaz awak nan jadi protokol tadi. Baliau mangatokan rumah tahfiz. Iya kan? Aratinyo, Pak, kini ko, Pak, abih taun 2023 ko kan taun 2024. Dari perhitungan para ulama sadunia, Pak, lah 100 taun lo lamonyo agamo Islam disakiti di seluruh dunia. Itulah, Pak, kaji sajak dari parang Irak Iran. Tu ambo bujang lah tu. Barabuik kami mambaco koran tu, kalau dapek giliran kalua istirahat. Ya kan? Asik tu parang Irak Iran tu. Malah awak terkontaminasi kutiko tu, berhasil Ayatullah Ruhullah Khomeini mangalahkan Shah Iran. Itu kan ada, Pak? Apa kata Shah Iran ko pro Amerika? Ternyata yang Ayatullah Ruhullah Khomeini itu tokoh Syiah. Aliran sesat, bukan Islam. Syiah bukan Islam, tapi agama Syiah. Inyo buliah kawin kontrak. Kok karajo ambo di, apo, di Solok ko agak sapakan, ambo cari jando untuak dinikahi sapakan dalam. Kawin kontrak. Salain dari Nabi, ado lai imamnyo 12, urang Syiah. Jadi, ulama mangatakan Syiah tu bukan, kagum urang dulu tu sabalun tahu jo Ayatullah Ruhullah Khomeini. Iya kan? Shah Iran tu Sunni, di awak Ahlus Sunnah wal Jamaah, Sunni. Kutiko Shah Iran tu digeser, urang Islam dunia basorak tu berhasil. Tapi sebenarnya kita tertipu, yang menghancurkan Sunni itu sampai baisuak tahun 2024, Pak, itulah 100 tahun. Kato Rasulullah, kalau lah 100 tahun tu Islam dibaituan seluruh dunia, akan diutus oleh Allah mujahid baru. Mudah-mudahan timbul di 2024 tu. Karano lah 100 tahun. Kito piliah lo presiden baru. Kalau jaleh nan ka Apak piliah. Kalau tantu dek Apak, yo pandia nan. Aduh, lain. Minum dulu deh.